Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. «Иманлы болугъуз» деп аталгъан бериуюбюзню башлайбыз. Къарап къарагъынчы, ораза да бошалды. Бюгюн гъайыт кюн. Аллах болушуп, ораза тутуп тургъанланы джумушларын Аллах кеси къабыл этсин. Къарыулары, саулукълары джетишмей туталмай къалгъанланы да Аллах кеси кечсин. Сылтаулары болмай тутмай къалгъанлагъа да Аллах иман берсин. Ораза байрам бла бютеу муслиман джамагъатны алгъышлай, республикабызны башчысы Темирезлан Рашид саулукъ, насып, иман теджейди. Бирикмеклик, миллетле арасы шохлукъ болсун, мелхум джашау, берекет кючлесин республикабызда джашагъан адамланы. Оразаны ачылгъаны бла байламлы апрелни 21-ин, гъайыт кюнню, кесини указы бла республикабызны башчысы Темирезлан Рашид солуу кюн этгенди. Ол кюн солургъа мадары болмай ишлегенлеге артда бир кюн солургъа эркинлик барды, указгъа кёре. Аллах келир бу заманнга да къууанч бла джетдирсин. Бу джырда айтылгъанча, акъ тангла, ашхы тангла атханлай турсун миллетибизге. Бютеу дунияда инсанла, бу дуниягъа кёз ачханла, сизге атсынла тангла, кюн ахшы болсун, адамла. Джашаугъа багъа бергенле, ачын къууана билгенле, ол сизге насып, адамла, парахатлыкъ дунияда. Ол сизге насып, адамла, парахатлыкъ дунияда. Аллаларыгъыз ачытып, сиз джыламагъыз, адамла, джуртундан айырылыуну сиз сынамагъыз, адамла. Зордагъылагъа эркинлик, джангылгъанлагъа кечгинлик, къарыусузлагъа уа къарыу, мутсуз кёзлеге кёз джаныу, къарыусузлагъа уа къарыу, мутсуз кёзлеге кёз джаныу. Мына уа жерини кёгю, мамыр танглары ингирли, халкъымы эжиу тартыуу, ана тилими татыуу. Къырлыкъла джангыдан чыгъа, гюлле да джангыдан чагъа, къар да таулада агъара, джырчы да турсун джыр тагъа. Къар да таулада агъара, джырчы да турсун джыр тагъа. Хар эртде мамыр кюн тюе, сабанла джангы чач ие, сюйген сюйгенин ачытмай, чабыуулчу джан къоратмай. О тынчлыкъ, тынчлыкъ дуниягъа, дунияда джашагъанлагъа, сизге атсынла тангла, кюн ахшы болсун, адамла. Сизге атсынла тангла, кюн ахшы болсун, адамла. Оразаны ачылгъаны бла байламлы республикабызны муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи бла этген ушагъыбызгъа тынгылагъыз. Исмаил хаджи, Аллахны игилигинден энтда бир кере ораза тутаргъа мадарыбыз болду. Энтда бир кере джетдик ораза байрамгъа. Муслиман джамагъатха не айтыргъа излейсе? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ораза бошалды, кеси да бир да дженгил ётюб кетди. Джыл сайын да алай болады. Оразаны аллы бла чыгъыб, радио бла да, телевизор бла да айтыб кюрешебиз. Оразада не халда турургъа керекди, къалай этерге керекди. Бу барысы да эталгъан адам этед, ол насыплы болад. Ол эталмагъан да кесине тюрлю-тюрлю фатвала чыгъарад да, кими ауруйма дейд, кими башха бир затны айтад. Эсине да келтирмейин, ол ораза да ма алай башха кюнлеча ётюп кетип къалалла. Ораза бу керти Аллаху Тагъала берген нигъматды. Муну ангыларгъа керекди, билирге керекди. Ма бу ораза айда этилиннген дуагъа, тутхан къуллукъгъа джетген джукъ да джокъду. Аллаху Тагъала айтып турады, ким, дейди, ораза айны толтуруп, ол Аллаху Тагъаланы буйругъун толтургъан адам, ораза тутхан адам, сора андан сора барып гъайыт намаз да къылгъан адамны санын джаханим отха харам этерме, дейди. Ол джаханим отха тюшерик тюлдю деп турады. Мынга джетген джукъ да джокъду. Сора адам муну барысын да эшите тургъанлай, айта тургъанлайыбызгъа этмейин, эсине да келтирмей айланса, бир да бек джюрегибиз къыйналгъан этеди. Ма бу энди быйыл ётдю, кетди. Келир джылгъа да, келир оразагъа да Аллаху Тагъала къууанч бла сау-эсен джетдирсин барыбызны да. Миллетге тилерим, ораза айда тилеген этейик. Къайдам, аузугъузну тыйыгъыз. Къуру ашагъандан тюлдю оразада, сёлешгенден, аман айтхандан да дейик. Бу оразадан сора да бусурман адам джашары алай болургъа керекди. Аманлыкъ этмейин, аман сёлешмейин, кимге да ариу тилли болуп турсанг, ол сагъатда кеси кесинге сууаблыкъ алгъан этесе. Ол иблис малгъун къоймайды да, барыбызны да урушдургъан, тюйюшдюрген, барын да ол этдирип турады. Биз да анга тынгылап, ол ичибизден ол къыздыргъанлай, сора адамлагъа да аман айтып, урушуп, тебреп къалабыз. Ма муну эсигизден чыгъармайын, ораза кетгенликге чыртдан да адамгъа урушургъа, тюйюшюрге джокъду эркинлик. Аллаху Тагъала адамны игилик этер ючюн деп джаратханды. Чыртдан да бир адам бир адам бла урушургъа, тюйюшюрге деп джаратылмагъан. Ма бу иблисге тынгылайбыз да, аны бла уруш, тюйюш этип турабыз ансы. Межгитлеге кёп адам джюрюймюдю? Бусагъатда межгитге джаш адамла келелле, кёпдюле. Аллахха шукур этерге керекди. Былайда межгитге адамны сюрюп джыйгъан аллай зат тюлдю бу. Адам кеси ангылап, билип, алай келирге керекди. Адам аны ичине кирип, намаз этип чыкъса, ийнаныгъыз, ол къаллай бир дженгиллик аллыкъды кесине, къаллай бир къууанчы боллукъду аны ичинде. Ол адам аны ангыламайын, аны бла туруп турады. Бир кере ол иблисни хорлап, ол намазны этип тебресе, намаз этген ол къыйын зат тюлдю. Былай алып къарасанг, бир-бирлей неме этелле. Къайдам, аны да юрен, муну да юрен, муну да юрен деп неме этип къоялла. Намаз этер ючюн уллу билим керек тюлдю алайда. Межгит бар эсе, апенди бар эсе, таза абдез алып, абдез ала билмей эсенг да, аузунг бла бурнунгу иги чайкъап, сора андан сора башынгдан аягъынга дери джуунуп, бир челек суу бла юсюнгю джууп чыкъсанг, ол таза абдез алгъаннга саналгъан этеди. Анга гъусул дейле, абдез аны ичине кирген этеди. Ма ол адам сора келип, межгитде апендини ызындан сюелип, аны ызындан ол къалай эте эсе, бу да аныча, ол Аллаху акбар деген сагъатда, бу да ичинден Аллаху акбар деп, къолларын кётюрюп, сора андан сора къолларын да киндикде байлап, тынгылап, апенди окъугъан этеди. Ол окъуугъа тынгыларгъа керекди. Бизни мазхабда апенди окъугъаннга тынгылап турабыз. Хо, билсе, къайдам, Субханакени да айтыргъа керекди, Аттахиятны да айтыргъа керекди. Чырт да джукъ билмей эсенг, тынгыла да тур. Аны ызындан ол туруп, ол тургъан сагъатда ол Аттахиятны окъуйду. Сен джукъ билмей эсенг, тынгыла да тур да, салам берген сагъатда сен да ичингден салам бер. Намазынг намазгъа саналгъан этерикди. Ма алай этип адам бир талай кере ол апендини ызындан тынгылай турса, ол кеси азбар этип къоярыкъды ол алхамны. Алхамны билсенг, сора юйде да, кесинг джангыз да сюелип намаз этерге боллукъду. Бу бир да тынчды. Ол иблис аны бир эрши кёргюзюп, аны бир уллу зат кёргюзюп, аны сен эталмазлыкъ зат кёргюзюп, кёзюнге алай неме кёргюзюп, ол да аны этдирмей тургъан. Ма аны хорларгъа керекди. Байрамны къалай ётдюрюрге тыйыншлыды? Ораза ай бошалгъандан сора ма бу гъайыт кюнледе бизге этерге кереклибиз не затды? Бири-бирине барып, къол тутуп, разылыкъ билдирип, разылыкъ алып, адам бири-бири бла урушуп турса, сора ол адамны этген дуасы къабыл болмайды. Ким болса да, ол сени бла урушуп тургъан адам бар эсе, биле эсенг аны, ол сеннге келмегенликге, сен анга барып, анга разылыгъынгы билдирип эталсанг аны, ол сагъатда иблисни да хорларыкъса да, сууаплыкъ да аллыкъса. Ма муну бла джашауунгу да сора тюзюне айландыргъан этериксе. Аллаху Тагъала кеси ма бу ораза айны хурмети бла, ма бу берген нигъматыны хурмети бла джашауубузну да тынчына айланырча, миллетибиз да бири-бирин ангылап, адеп, намыс да орнуна келип, уллу, къарт деп, бир-бирибизни сюйюп, бир-бирибизни тынгылап турурча Аллах насыбын берсин. Келип заманлагъа да къууанч бла сау-эсен джетерча Аллах насыбын берсин барыбызгъа да. Сау болугъуз, амин Аллах. Сыйлы джамагъат, сиз республикабызны муфтийи бла Бердиланы Исмаил хаджи бла ушагъыбызгъа тынгыладыгъыз. Энди «Апсата» ансамбльни джырлагъанына тынгылагъыз. Джауумла, джауанла тау джалпакълада, кёлледе. Ой, алайда кёллеге къуугъунла келдиле да, уллу Къарачайда эллеге. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Былай кюнде, дейди, татар къанны аллыбызгъа салыучу эк. Ой, алайда салыучу эк. Джаугъа джетсе, дейди, джаудан къаныбызны алыучу эк. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Ёхтем джигит эди татар къан а къайда къалгъанды? Ой, алайда къалгъанды. Татар къан ауракъчылагъа кечлик мал джыя кетгенди. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Джигит татар къан къайтып юйюне келгенди. Ой, алайда келгенди. Къарагъанында ол джигит элде адам кёрмеди. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Анам, анам, деди, бизни элибиз къайры кетгенди. Ой, алайда кетгенди. Ишни кёзюдю, балам, алай иш ишлерге кетгендиле. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Алгъын ийген къойларынгдан этиме дейим санга къурманлыкъ. Ой, алайда къурманлыкъ. Ол къурманлыкъдан, балам, санга толу юлюшюнгю къойгъан эм. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Юч ёзенден, балам, юч эгечинг келдиле. Ой, алайда келдиле. Юч да сюегин, балам, ала сени юлюшюнгден бёлдюле. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Ала джылап, балам, санга тилекле этдиле. Ой, алайда этдиле. Санга къалгъанды, балам, джауурун бла баш джарты. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Ол джауурунну бир сыдырды, юч къапды. Ой, алайда юч къапды. Элни къуугъунуна кетгенин ол джауурундан таныды. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Анам, анам, деди, бюгече бир къойчу къошда къалгъан эм. Ой, алайда къалгъан эм. Бир джарлы джашчыкъгъа, анам, чабырларымы берген эм. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Джокъмуду манга, анам, бир эрик ашыгъан чабырлыкъ? Ой, алайда чабырлыкъ. Къалмагъанды манга, анам, да бир рахатлыкъ, сабырлыкъ. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Джалан аякъ. аякъ чабырлыгъын къолуна алып кетгенди. Ой, алайда кетгенди. Эки аягъына ол джигит джолда чабыр этип кийгенди. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Чаба джорта, дейди, Схауат ёзенине ётгенди. Ой, алайда ётгенди. Алайчыкъда къуугъуннга баргъан къарачай аскерни джетгенди. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Чыракъ джарыкъ этип, кече аскерни Схауат сууундан ётдюрген. Ой, алайда ётдюрген. Ит къызыл беклени ызындан аскерни къысха джетдирген. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Алгъышла этелле татар ханнга эрле, къатынла. Ой, алайда алгъышла. Кёп туусун къарачай эллеге татар хан кибик батырла. Ой, тай, тай, рай, да, рай. Къырым ханла тау артындан азнаур къабакъгъа келдиле. Алай анда азнаургъа хан сабий седемелле. Азнаур къабакъдан Ачемез къабакъгъа эндиле. Анда ханнга бир кечеде кимни къатыны ариуду делле. Ачемезни къатынчыгъы татлы тилли ариу боюнчакъ. Бурма чачлы, къара къашлы, ой, татлы сёзлю ариу боюнчакъ. Ачемезге хан келечисин салгъанды. Ой, алай а салгъанды. Мени санга хан келечиге ийгенди. Юйден дженгил кетсин дей, ариу боюнчакъны хан излей. Излей эсе, патчах бла хан берди. Башха болмай, къатын бла джан берди. Къырым ханны къатыным бла хатерин кёралмам. Джаным саулай, Къырым ханнга къатынымы бералмам. Былай айтып, ханны келечиси къайтханды. Барып ханнга бу хапарны айтханды. Итден туугъан ит Ачемез алай джигит эсе, атасындан къалгъан къой сюрюу къайдады? Ой, хан хан эсе, къочхар башла, къой башла неге санайды? Аны ялгъан туугъан а тюлкю чуланы къайдады? Бу хапарны эшитгенлей, ханны шартлап тюшдю бёркю башындан. Ол кюннге дери да хапары джокъ кёрген къатындан. Секирип туруп, сауут-саба сермеди. Нёгерлерин да джыйып а, джигит Ачемезге тебреди. Итден туугъан ит Ачемез ары ач деп эшиклерин къакъгъанды. Ой, алай а къакъгъанды. Ой, гокка кёзлю, къара къашлы, татлы сёзлю ариу боюнчакъ. Къырым ханны шартлап чыкъгъан эди аллына. Къырымдан келген бизни сыйлы ханыбыз. Санга къурман къорча болсун джаныбыз. Алитай айлана келиб а, тёшенмешелеге олтурду. Ариу да боюнча Къырым ханны чарыкъларын тартханды. Джигитай Ачемез а чардакъдан садагъын атханды. Къырым ханны узунуна сойландырыб салыб эди. Ариу а хорум джабыуну ол а къызыл алакъан этди. Къырым ханны кёкге юзге бёлелле деген элде, къатыны да акъ бийчеге салгъанла. Ол кюнден сора атха арпа берген тохтады. Ол кюнден сора бу ит ханланы бу ит къылыкълары тохтады. Ой, Гезокъулуда да джигит туугъан эди, неге? Тамада къарнашым, Умари тауда мауруй. Ойра, ойра, ойра. Анга джараргъа кийик акъ маралны сютюдю. Аны тутаргъа ана къарнашынгы этеди. Ойра, ойра, этеди. Ана къарнашыма мени къонакъ кибик а кёрмеди. Тилегенимде уа ол учу этин бермеди. Ойра, ойра, бермеди. Къуба бийлери уа мени къонакъ кибик а кёрдюле. Ала сёз салмайын, эки пари кючюк бердиле. Ойра, ойра, бердиле. Аланы алыб, мен даугъа айланыб тебиредим. Уллу Басханны уа мийик тауларына ёрледим. Ойра, ойра, ёрледим. Ол юч аякълы уа да бир кийик чыкъды аллыма. Былай ким келсин а сюймегениме аллыма. Ойра, ойра, ой, бара бардым да, тёгерегим тубала чарс болду. Ой, акъ маралым а мени аллымдан тас болду. Ойра, ойра, тас болду. Сен кийик эсенг а, ышаннга салыб атма къой. Саулукъ марал эсенг, эрчегингден бир тартма къой. Ойра, ойра, мен кийик тюйюлме, Апсатыны ариу къызыма. джуртубуз, ой, оюлмазлыкъ къалабыз. Сенде туугъанла, сенде ёсгенле, бизде атабыз, анабыз. Къарачай, Къобан башланады мындан, Юч ёзенден акъгъан Ич суудан. Къарачай халкъны ата джуртуду, Къарт джурт а Хурзук, Учкулан. Къулакъ суучукъларынг, джаяу джолчукъларынг Гара тийренге барады. Акъыллы ишленнген кёп затын энтда ёзденлерича къылады. Къарачай атны, сен бизни халкъны кёп сакълагъанса джауладан. Бу власть келгинчи, эркинлик бергинчи, чыгъар-мадар болмай тауладан. Эски ата джуртубуз, туугъан джерибиз, Къарачай сенден чачылгъан. Къарачай халкъны чырт ана джери, Къарт джурт а Хурзук, Учкулан. Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Келир бу заманнга да Аллах къууанч бла джетдирсин. Иманлы болугъуз.